নমস্কার, আপনারা দেখছেন নিউজ@9 বাংলা। আমি অনুসয়া জুড়ে রয়েছি আপনাদের সাথে। আজ আমাদের সাথে রয়েছেন একজন বিশেষ অতিথি। আগের নামটা জানবো তার। অনুপম পুরকায়স্থ। নমস্কার। আপনাকে অনেক স্বাগত নিউজ@9 বাংলাতে। থ্যাংক ইউ। আচ্ছা, আমরা একটু জেনে নিই অনুপমের সম্পর্কে। অনুপম কিভাবে কাজ করে সেটা সম্পর্কে। অনুপমের মেন কাজ যদি সঙ্গীত এবং শব্দ আপনাদের মানসিক প্রশান্তিতে বা শান্তিতে বা সুস্বাস্থ্যের জন্য কিভাবে একজন একটা থেরাপি হিসেবে কাজ হতে পারে সেটা নিয়েই কাজ করে কিন্তু অনুপম। এবং এই মুহূর্তে ও কাজ করছে ভারতের বিভিন্ন জায়গাতে এবং এক্সপ্লোর করছে ইন্ডিয়াকে। সেই সমস্ত কাহিনীটা আমরা শুনবো আজ অনুপমের থেকে। তো অনুপম এখন তো শিলিগুড়িতে রয়েছে, এমনিতে জন্ম কোথায়? আমার গুয়াহাটি। তারপর ওখানে যখন আমি 3 বছর ছিলাম তখন থেকে আমি শিলংয়ে বড় হয়েছি। অ্যান্ড আপ টু গ্র্যাজুয়েশন আমি শিলংয়েই ছিলাম। তারপর ওখান থেকে আই ওয়েন্ট টু দিল্লি ফর মাই স্টাডিজ। ওখানে গিয়ে আই ডিড মাই MBA ইন অ্যাডভার্টাইজিং। তারপর অ্যাডভার্টাইজিংয়ে কাজ করলাম টিল 2013। তারপর ওখান থেকে আই স্টার্টেড আফটার 2013 আই স্টার্টেড ট্রাভেলিং। তারপর এই মিউজিক নিয়ে আমার ঘোরাটা 2013 থেকেই স্টার্ট হয়েছে। আচ্ছা, কেন মনে হয়েছিল যে থেরাপিতে আসবো? দিল্লিতে চাকরি করছিল, কেন মনে হয়? আসবো বলে কোনোদিন মনে হয়নি। আই জাস্ট এসে গেছি। সো আশাটা হলো যে আমি যখন অ্যাডভার্টাইজিংয়ে ছিলাম তখন দেয়ার কামস এ পয়েন্ট ইন টাইম যেখানে বাস অনেক হয়ে গেছে, যে আর এই কাজ করতে ভালো লাগছে না। বিকজ there is a lot of stress and lot of disappointment from what you want from life. Stress and anxiety and moreover dissatisfaction যে কি করছি and is this what I am supposed to do. So I was not getting the fun out of life. Tarpor there was a sudden personal crisis also at a point in time where I decided যে না অনেক হলো, এখন একটু অন্য কিছু এক্সপ্লোর করা যাক। তো আমি ওখান থেকে বেরিয়ে গেলাম। সো 2013-এ আমি দিল্লি ছেড়ে তারপর আমি আই স্টার্টেড ট্রাভেলিং উইথ মাই গিটার। তারপর বিভিন্ন জায়গায় যাওয়া। তো প্রথম কোথায় গিয়েছিল দিল্লি থেকে বেরিয়ে আমি আই ওয়াজ ইন শিলং ফর সাম টাইম। ওখানে গিয়ে তখন আমার রুটিনটা চেঞ্জ হয়ে গেল। তখন বিকজ ওয়েন আই লেফট দিল্লি আই গট ডিসকানেক্টেড ফ্রম এভরিওয়ান। আমি সবাইকে মানে দ্য এন্টায়ার সোশিয়াল অ্যাসপেক্টটাকে কেটে আই ওয়েন্ট অফ গ্রিড। তো ওখানে তখন সারাদিন গিটার বাজাতাম। অ্যান্ড আই রিয়েলাইজ যে যত আমি গিটার নিজে বাজাতাম বা হোয়াট এভার আই স্টার্টেড রাইটিং সংস অলসো অ্যাট দ্যাট পয়েন্ট ইন টাইম। তো যখন আমি গান লিখছি অ্যান্ড এভরি সং দ্যাট আই রাইট ইজ গিভিং মি সাম কাইন্ড অফ রিলিফ। সো অ্যান্ড দিস কেম আউট ফ্রম মাই চাইল্ডহুড অ্যাকচুয়ালি। যখন ছোটোবেলা আমি স্কুলে ছিলাম, আই এম এ মিউজিশিয়ান সিন্স ক্লাস 5 উইচ ইজ ইন 1995, অলমোস্ট 26-27 ইয়ার্স নাও। তো স্কুলে যখন ছিলাম তখন এনি টাইম আই ইউজ টু ফিল ডিসঅ্যাপয়েন্টেড, স্যাড। আমি আমার নিজের রুমে এসে আই শুড জাস্ট ফিডল অ্যারাউন্ড উইথ মাই কিবোর্ড, নট প্লেয়িং এনি সংস, বাট রাজার যে ভায়োলিনের সাউন্ডটা করে বা ফ্লুটের সাউন্ডটা করে নিজের সুরে বাজাতাম। উইচ ডাজ নট ম্যাটার কি এটা কোনো গান বাজছে বা বাজছে না, ডাজন্ট ম্যাটার। হোয়াট হ্যাপেন্ড ওয়াজ দ্যাট আই ইউজ টু ফিল এ লট অফ কমফর্ট that so somehow I could not never define that what it was, but somehow that always impacted my psychology. That's how I was brought up. তারপর growing up in Shillong, ওখানে music was a different thing altogether. আমি ছিলাম যে I love to research, I love to study, so কোনো ভালো গান শুনলাম, ওর আর্টিস্টের স্টোরি, ওর আর্টিস্টের ব্যাকগ্রাউন্ড, সো আমি ঢুকে যেতাম টু আন্ডারস্ট্যান্ড। অ্যান্ড আই রিয়েলাইজ দ্যাট the entire aspect of music has been used as a tool for a greater purpose. And this thing I followed through my college. যখন কলেজেও আমার কোনো সময় মন খারাপ হতো, I used to come back and play my keyboard and stuff like that. মানে তোমার নিজের লাইফের ক্ষেত্রে তোমার মনে হচ্ছে যে মিউজিকটা একটা থেরাপি। রাইট সেই জিনিসটাকেই তুমি আগামীতে অ্যাবসলিউটলি থেরাপি হিসেবে তো যাই না। থেরাপি ইজ আই উইল সে ওভারস্টেটেড ওয়ার্ড। মানে আমরা থেরাপি ভাবলে ভাবি যে হোয়াট ইজ ইট, বাট ইফ ইউ আর ফিলিং স্যাড অ্যান্ড ইউ গো অ্যান্ড স্পিক ইট আউট উইথ ইয়ার ফ্রেন্ড, যে ও জানিস কাল আমাকে এরকম হয়েছে, আমার মনটা খুব খারাপ, অ্যান্ড ইউ ফিল অ্যান্ড ইউর ফ্রেন্ড ইজ লাইক আর এত চিন্তা করিস না, সব ঠিক হয়ে যাবে, চল চা খাই, and you suddenly turn out into a fresh person again. That is also a therapy, I will say. Then can we term it as friend therapy? Do I need a certificate to show that I can give you friend therapy? You don't need a certificate for a friend therapy. So similarly, you don't need a structured thought but definition to understand what it is.
So I kind of realized it since my childhood, how this entire music can, somehow is connected to the mind, and somehow it creates a different ball game in our body. And ota ki actually etar kono definition আমি পড়িনি, but I could sense it. তো যখন আমি 2013 when I decided to quit advertising and travel, so that time it was natural that I moved towards music, and I picked up the guitar কারণ keyboard নিয়ে ঘোরা যাবে না, and I started traveling around different places, and I started writing my thoughts into songs. তো তখন রিয়েলাইজ হলো যে these are not actually songs, these are my thoughts coming out in a more proper structured way, which is giving me a lot of emotional release. So like I say, I consider music as muse in control. So muse is your thoughts, so if you let your thoughts go out of control, you can get, insane. Your thoughts are powerful. But if you can control your thoughts and you can, put it out there in a constructive way, so not let your thoughts and emotion destroy you, but rather আপনাকে একটা নতুন একটা পারপাস দেবে, নতুন একটা ওয়ে pathway দেবে which you can follow, and just follow your happiness বলে, you just follow your heart and reach out to what is there. Then in 2019 I came to this part of the country, and আমি কালিম্পংয়ের আশেপাশে একটা ছোট গাঁও আছে চুইকিম বলে, তো ওখানে গিয়ে আমি প্রায় অ্যারাউন্ড 1 ইয়ার থেকেছি, প্লাস এই বেল্টে আমি লাস্ট 3-4 বছর থেকে আছি। দেয়ার ওয়ার ফিউ আদার পিপল যারা ভলেন্টিয়ার কোনো সময় আসতো আমার সাথে থাকতো, অ্যান্ড সো আমরা বনফায়ার করতাম টিল 2:30, অ্যান্ড আফটার দ্য বনফায়ার আই হ্যাজ টু গো টু দ্য ফরেস্ট অ্যারাউন্ড 3 in the morning. So যখন আমি যেতাম, and there was a point where I used to go and sit and see the sunrise. তো ওখানে যখন যেতাম, যাওয়ার সময় you could hear a lot of different sounds in the forest, like it's going a lot of sounds is going, and then slowly it starts dropping, and there comes a point right before sunrise where the entire sounds go silent, and all you can hear is this, your ears ringing, ting, the tinnitus. And I believe that for a few minutes the entire forest is silent, and then the sun rises, and then then the next hill you can hear one bird chirping, আর ওখান থেকে then you can see the entire forest coming out. So to have this experience of, you say, a lot of energy coming out to a point, then going away, giving you a space, and then another energy coming out. So it's like passing through that silent spot is an experience in itself. So when you listen to the sounds, what happens is your natural cells and healing mechanisms get activated. ওরকম ভাবে what we have done is we are surrounded with so much artificial noise that it's taking a toll on us. The new age of getting old is 35. আগে you go to the people in the villages, they're 85 and still up and running, and you go to the cities, we are 35 and we are falling. So who is more civilized? So these are the questions which came to my mind, and I thought let's go and explore যে কি আছে, where are we going wrong. And believe me, at 20, when I was 27, 28, I working in Delhi, I used to feel like 35, 36, because I got fat with a lot of body fats. I got lazy. AC, I got used to AC. I got used to Uber. I got used to cars, and AC office. Barite AC, get down to the car, that's AC. Then you go to your office, and that's AC. So a lot of things are happening, and I thought ki na ektu let me have that natural face. And then I got connected. So when I got connected, I realized that certain powers are there with nature, and especially natural sounds, So I decided ki where is the need? The need is in the cities. So then I came down from the hills, and now I've started my journey in the hills to take this mission forward and let the people see. The idea is just to make people conscious. It's a small little thing. You can't solve a problem if you think there is no problem. You have to acknowledge, okay, there is a problem, so let's solve it.
তো এই যে এতগুলো জায়গা আছে আপনি ঘুরলেন, ঘোরার পরে কোন কোন জায়গা থেকে কি কি থেরাপিটা পেলেন যেটা নিয়ে এখন আপনি কাজ করছেন বা আপনি এগিয়ে যাচ্ছেন? Right. So, lot of places have given me a lot of different experience. যেরকম আমি যখন অ্যাডভার্টাইজিং ছেড়েছি 2013-এ, it was August. আর by 2014 February I was out of money. আচ্ছা, So, or March I was out of money, and I thought what to do. একদম। You know, should I go back to advertising? Because I had contacts, Bombay ho, Delhi ho, Calcutta, there you build network, you know. Or do you want to do something else? So I said no. I was always inspired by street music. তো যখন ছোট ছিলাম তখন আমাদের শিলংয়ে একটা ব্যাঞ্জো মিউজিশিয়ান ছিল, ব্যাঞ্জো। and আমাদের দেশি ব্যাঞ্জো টাইপ, একদম। and he used to just sit and play, and I used to go near him and just sit for hours and listen to him play. And I used to think যে বাইরের দেশে street music is so celebrated. You are so proud to be a street musician. It's a profession. It's a respected profession. আর আমাদের দেশে বলে ও রাস্তে में कटोरा लेके बैठेगा क्या? You know, why do we have this social taboo যে রাস্তায় কেন বাজাবে? What is the harm in playing, you know? So I used to think of all that, and I used to think যে মিউজিশিয়ানরা বাইরে করছে না কেন? Why aren't people musicians doing this? Then in 2014 I realized that I am the one who's supposed to do this, you know. So I took my guitar and I went to Marine Drive in Bombay, and I put my guitar case aram se, and I put 2 boards: please support music, please support independent art, and please contribute with love. And I just put, and that is also on what do you call it, cardboard. Cardboard. Yeah. Pasteboard. Yeah, you know, cardboard, carton box kete. So I just simply pasted with Fevicol and I put it like this, an experiment. And I played. And on the first day I made around 6,000 something on Marine Drive. So that gave me a very good kick, and I said, okay, let's do it. Okay. Tarpor ami almost 1 year I lived like that. Okay. So like full time doing street music. And more than 1 year also, I lost count, you know. So I used to just go travel to different places. Goa te gelam, no money, 10 rupees in the pocket, chalo Goa chalte, you know. So I used to go to Goa and go to the different beach and just put my guitar and just play. And you know, when I got down at Goa, maybe I didn't have any money in the pocket. Goa te neme station e baire, you know, just put it up, set up and just play. And by the time I'm out of the station, I have 2,000-3,000 rupees in my pocket, you know. So so it happened, and not just from the money aspect. I met a lot of people, brilliant people, you know, and I met a lot of celebrities also who are doing great at, you know, at a national level or international level. So I'm friends with them. I do not want to use their, you know, names right now, but I met a lot of people like that. And what happens is everyone is on the road. অনুপমের এতক্ষণের কথাবার্তায় অনুপমের সাথে প্রথম সঙ্গী ছিল কিন্তু তার গিটার। সে গান লেখে নিজে সুর দেয়, এটা আমরা শুনেছি। একটা গান শুনবো তার কাছ থেকে। অনুপম একটা গান যদি আমাদেরকে শোনাও, মানে নিজের লেখা। Thank you. এবং সমস্ত ল্যাঙ্গুয়েজে তুমি লেখো, সাধারণত ইংলিশ আর বাংলাতে লেখো, মানে কলকাতায় বসেও তুমি লিখেছো, এটা আগে আমি অফ ক্যামেরা শুনেছি অনুপমের কাছ থেকে। তো এরকম কোনো গান যদি আমরা একটু অনুপমের কাছ থেকে শুনতে পারি। আপনাদের কেমন লাগছে অনুষ্ঠান আপনারা কিন্তু অবশ্যই জানাতে ভুলবেন না, আপনারা অবশ্যই জানাবেন কেমন লাগছে অনুষ্ঠান। So this song is called কবিতার দেশে, আর এই গানটা হলো my dedication to this beautiful land called Bengal, right? So ফিরে এলাম সেই কবিতার দেশে, বহু জনম পর মানুষেরই বেশে। ফিরে এলাম সেই কবিতার দেশে, বহু জনম পর মানুষেরই বেশে। নেই কোনো ঠিকানা, ঘুরে ফেরে মন, এই মাটি আমায় করবে আপন। না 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 না,
এই হাওয়ায় হাওয়ায় যেন ডাকছে আমায়, বাংলার রঙে এই মন ভরে যায়। এই হাওয়ায় হাওয়ায় যেন ডাকছে আমায়, বাংলার রঙে এই মন ভরে যায়। ফিরে এলাম বহু ভুবন ঘুরে, শেষে বাংলার মাটিকে আপন করে। একটু একটু করে জানবো তোমায়, প্রাণ ভরা ভালোবাসবো তোমায়। না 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 না। বাংলার রঙে রাঙিছে মন, বাংলার রঙে রাঙিছে মন, বাংলার রঙে রাঙিছে মোর মন। কত গ্রাম কত শহর ঘুরে আমি এসেছি, পুরনো দিনের কত স্মৃতি ছেড়ে এসেছি। সেই পাগলা হাওয়ার গান ছেড়ে এসেছি। আমি নিজেকে নিজের মতো খুঁজে পেতে চেয়েছি। ফিরে এলাম সেই মনীষীর দেশে, বহু জনম পর মানুষেরই বেশে। ফিরে এলাম সেই মনীষীর দেশে, বহু জনম পর মানুষেরই বেশে। এই মোর ঠিকানা এখানেই মোর, এই মাটি আমায় করবে আপন। না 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 না। বাংলার রঙে রাঙিছে মন, বাংলার রঙে রাঙিছে মন, বাংলার রঙে রাঙিছে মোর মন। দারুণ Thank you. একটা অসাধারণ, যেমন ওর গলা তেমন তার গানের লিরিক্স তেমন সুর, সবকিছু মিলিয়ে অনুপমের সাথে জুড়ে থাকুন আপনারাও, আমরাও থাকবো। পর্ব 1 শেষ করছি, পর্ব 2 নিয়ে ফিরে আসবো পরের দিন।